Durante tinan 2022, organizasaun Fórum Komunikasaun ba Feto Timor-Leste, Fokupers, rejista kazu violénsia bazeia ba jéneru hamutuk 137. Asuntu ne'e hato'o husi Diretora Ezekutivu Fokupers, Maria Fátima Pereira, iha nia knaar fatin Farol, Dili, segunda-feira, loron 27 fulan Fevereiru tinan ne'e. Diretora Maria Fátima informa, kazu 137 ne'ebé Fokupers rejista iha tinan 2022, mai husi uma mahon haat iha munisípiu Dili, Suai, inklui husi Maliana. Ba iha númeru kazu 2022 nian, ne'e ita konsege rejista kazu 137 kazus ne'ebé tama iha Fokupers, maibé ida-ne'e ba liu iha Dili de'it, ami iha uma mahon haat, iha Dili rua, uma mahon adultu ho uma mahon labarik ninian, iha mós Maliana ne'e uma mahon governu nian ne'ebé jere husi Fokupers, uma mahon Maria Tapo, no mós uma tránzitu Suai. Entaun, kazu ida ne'ebé fó sai daudaun ne'e kazu iha Dili de'it. Iha 2022, kazu sira ne'ebé aas liu, ne'e nafatin akontese hanesan tinan-tinan, ne'e kazu ne'ebé boot liu mak kazu violénsia fíziku husi kazu violénsia doméstika ninian, ita-boot sira hatene ne'e ba liu iha kazu ne'ebé, por ezemplu, la'en sira baku feen, hanesan ne'e. Ida-ne'e mak akontese, no depois, ida ne'ebé tuir kedas, violénsia fíziku ninian mak abandona. Ne'e ba liu iha kazu sira ne'ebé hanesan karik la'en sira iha ona eskolla seluk, desizaun seluk, sira hahú husik ona sira-nia responsabilidade husi sira-nia feen ho sira-nia oan. Entaun, ida-ne'e mós mak kazu sira ne'ebé durante ne'e ami rejista i depois tuir ida-ne'e mak ita nafatin iha kazu violénsia seksuál, abuzu seksuál, no mós insestu, ne'ebé halo ba iha menór no mós adultu sira. Iha mós tipu husi totál kazu 137 ne'e, mak hanesan kazu violénsia doméstika, númeru aas liu, hamutuk 25, violénsia ba labarik iha kazu rua, abandona husi la'en iha kazu 36, abandona namoradu lima, violasaun seksuál ba ema boot hitu, violasaun seksuál hasoru labarik iha kazu neen, abuzu seksuál ba labarik iha ida, kazu insestu ba labarik iha haat, asédiu seksuál ida, violénsia públiku ka la'ós violénsia doméstika, no mós kazu agresivu hasoru labarik iha rua. Enkuantu kazu violénsia públiku ka la'ós violénsia doméstiku agresivu ba ema hotu, iha kazu hitu, mak hanesan ema soe bebé kazu ida, abortu forsadu infantisidu ba bebé kazu ida, kazu tráfiku umanu hitu, kazu hadau malu oan iha rua, no ameasa burla la'o la fila uma iha kazu haat. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post.